Ini nga akon sunod nga kanta or akon kakantahon original composition ko ini ngan akon ini ginhimo nga kanta beda ko ini istorya nga ginbasihan. Ini nga kanta para inihaton mga guwapo nga kinukurian era kahimtang tungod era kagwapo. Siguro tungod era kagwapo kinukurian hira tungod nga damo an era konsuelo. Sana all. Amo ini nga kanta. So adiman. Kamakuringayan hitlalaki nga gwapo kay bisan diin damuan konsuelo ginaaragawan han kababayin-an ginaarawayan tungod kay gwapo man puros mga maghusay ang akong nakilala lain ang nakiro nan may nanatawa ang akong kinabuhi magabagahin artista ang akong mga fans daragan ang biyuda sorry po kamakuringayan hitlalaki nga gwapo kay di natutuhay malipong nahaulo babayi didi nan babayi dito pastilan kamakuring hiakuan kairo kamakuringan